Филипп, үтүө күнүнэн! Ээ, тыманна дьэ, ээ, чугас аймахтарын кэлэн олороллор. Ээ, ээ, дьииҥ, Светлана Николаевна, балтыҥ Алина кэлэн олорор. Ото дьэ, бүгүн Сунтаар улууһуттан төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор дьоннорун эйигин чиэстиэхтээхтэр, бочуоттуохтаахтар. Онотон Күндэйэ уонна Сунтаар баһылыктара бааллар. Ото дьэ биһиги эйигин манна Сунтаарга кэтэһэн аайы олорбуппут. Манна кэлэн көссөөрүбүт, дьон сэргэн кэтэһэн аайы олорор. Ол гынан мантан дьэ ити доруобуйаҕын көрдөрүнэ сылдьар буолантан кыаллыбата. Агулнама сотору кэминэн доруобуйаҕын көннөрүнэн баран манна кэллэххинэ олох көссөөрү биһи бэлэм олоробут эйигин. Кэллэххинэ отто биһиги бэйэбит Хунтаар улууһун дьаһалтатын аатыттан бу туоһурук бэлэмнээтибит. 5 мөлүйүөннээх туоһуругу кэллэххинэ дьон эргэн ортотугар туттарыахпыт. Онон кэтэһэбит бу күннэргэ. Уолбутуттан наһаа үөрэбит. Ону туох диэхпитий Үчүгэйдик эрэ сырыт, доруобай буол. Өссө дальше эмиэ итинник үчүгэйдик сулууспалаа. Эйигинэн киэн туттабыт. Эһэлэриҥ оттон ааттарын түһэн биэримэ. Тэп, тэ. Тэтэҥҥэ көрсүөххэ дылы, Филипп. Тэ, кытаат.